بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la lah wa asyhadu ammadan abduhu wa rasuluhu ya ba'dah Rabi isyrahli sadari wa yasirli amri wa ahlul uqadatan min lisani yafqafu qawlih yang sama-sama kita muliakan dan semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Bapak Ketua bersama segenap pengurus Masjid Al-Muhajirin Yang sama-sama kita muliakan dan semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Imam Masjid Al-Muhajirin dan yang saya muliakan dan semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin kaum muslimat jemaah Masjid Al Muhajirin rahimani wa rahimakumullah Yang pertama sekali mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita ucapkan alhamdulillahi rabbil alamin Allah masih memberikan kesempatan kepada kita untuk dapat hadir di Masjid Al-Muhajirin yang kita cintai ini untuk beribadah mendirikan salat fardu subuh berjamaah. Mari kita jadikan Masjid Al-Muhajirin ini di antara penyebab terbesar Allah masukkan kita ke dalam surga. Di samping berimpak kemudian salat berjamaah lima kali sehari semalam serta sering duduk di majlis ilmu di Masjid Al-Muhajirin ini. Dan di Masjid Al-Muhajirin, masya Allah, ada kajian di subuh Sabtu, ada kajian di subuh Ahad, ada kajian di Jumat malam setelah Maghrib. Maka manfaatkan ini sebaik-baiknya pastikan kita hadir di dalam masjid ini semoga dengan itu mudah jalan kita untuk menuju ke surga-Nya Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin kemudian mari kita perbanyak salawat beserta salam kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa dilimpahkan hendaknya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad dengan selalu bersolawat semoga kita mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Kau muslimin, kau muslimat, rohimakumullah. Di subuh ahad 18 Oktober yang lalu kita membahas bagaimana supaya kita dilindungi oleh Allah dari wabah virus corona ini dengan cara kuatkan iman sering membaca Al-Qur'an memperbanyak sedekah berzikir kemudian kita banyak-banyak berdoa kepada Allah taala Setelah itu patuhi protokoler kesehatan dan jangan lupa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada subuh Sabtu kali ini kita membahas tentang gejala menunjukkan lemahnya iman. Jika ada gejala ini pada diri kita waspadalah. Kenapa demikian? Karena kita hidup di akhir zaman yang banyak fitnah sementara iman lemah. Ini bahaya serius. Ketika kita hidup di akhir zaman yang banyak fitnah ini, kita mestilah memiliki iman yang kuat. Karena fitnah itu datang bergelombang Saling silih berganti bertubi-tubi Dari depan, dari belakang, dari kanan, kiri, atas, bawah Awak lemah Ini bahaya Kau muslimin, kau muslimat rahimakumullah. Lalu apa gejala yang menunjukkan bahawa iman seseorang sedang melemah? Yang pertama, dia tak lagi sanggup berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau pun berzikir, zikirnya sedikit. Zikir yang sedikit tadi tak pula diiringi dengan koneknya hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal jemaah zikir ini amalan ringan tapi karena lemah yang ringan ini pun tak bisa dia lakukan apalagi yang berat lalu siapa yang menyebutkan kalau zikir ini amalan ringan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena zikir ini adalah amalan lisan ringan apa bunyi hadisnya رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول حديث صحيح الله عليه وسلم رسول على عليه وسلم في الله صلى إلى الرحمن، سبحان الله عليه سُبْحَانَ الله العظيم. Dua kalimat ringan diucapkan lisan. Ingat, ringan diucapkan lisan, bukan berat. Tapi walaupun ringan, sering kita mengucapkan nanti di akhirat membuat berat timbangan kebaikan. Dan bila mana kalimat ini sering kita ucapkan, maka kita akan mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Apa dua kalimah ringan diucapkan lisan itu? Zikir. Apa zikirnya? Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil azim. Tapi apa boleh nak dikata ternyata yang ini pun berat nak dilakukan. Ini gejala berarti iman sedang lemah. Jemaah yang berbahagia dalam Al-Quran Allah berfirman surah An-Nisa 142. La yadhkuruna illa qalila. Mereka tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali sedikit. Memang ayat ini lengkapnya menceritakan tentang orang munafik dalam solat. Tapi ayat ini tujuannya untuk kita semua. Jangan tiru mereka. Mengapa orang munafik itu? Innal munafikina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idha kamu ila salah, kamu kusalah. Orang munafik itu bukan hanya kawan yang ditipu. Allah pun mau ditipunya. Bukan hanya kawan yang dibohonginya. Allah pun nak dibohonginya. Lalu apa ciri mereka Allah sebutkan dalam ayat ini? Mereka itu kalau mau salat malas. Kalau mau salat itu berat. Lalu salat juga tetapi la yazkurunallaha illa qalila. Mereka tak mengingat Allah dalam salat itu kecuali sedikit. Kalau dalam salat saja tak bisa mengingat Allah, bagaimana di luar salat? Akan begitu. Padahal salat ini tujuannya mengingat Allah. Kul innani anallah la ilaha illa ana fa'budani wa aqimis salata li Toha ayat 14. Katakanlah sesungguhnya aku adalah Allah. Tak ada Tuhan selain aku. Maka kata Allah Sembahlah aku untuk mengingatku Kamu muslimin, kamu muslimat, saudaraku rahimakumullah. Apabila seseorang lalai dari mengingat Allah subhanahu wa ta'ala Apa yang bakal akan terjadi? Setanlah akan menjadi kroni sejatinya Kata siapa Pak Ustaz? Kata Allah Ta'ala Surah Az-Zukhruf 36 Wa may an zikri rahman Nuqayyid lahu syaitana Fahuwa lahu karin Barang siapa yang lalai dari mengingat Allah yang maha pemurah Allah jadikan syaitan untuk menyesatkan dia Dan syaitan itulah kroninya, korinnya Jadi kroni itu ternyata bahasa Arab Korin, kroni Teman dekat, kawan sepermainan Sehingga begitu nak makan Siapa kawan makannya? Saitan Begitu tidur Siapa kawan tidurnya? Saitan Di atas kenderaan Siapa kawannya seboncengan? Saitan Karena dia tak mengingat Allah subhanahu wa ta'ala lalai. Maka kalau orang itu lalai, fahuwa lahu qarib setan tadilah teman seiring sejalan dia naudzubillah sampailah kepada puncak yang paling berbahaya surah taha ayat 124 waman arada an zikri fa innalahuma aishatan danka barang siapa yang lalai berpaling dari peringatan Allah, kenapa dia berpaling dari peringatan Allah? Karena memang tak mau mengingat Allah kepada orang ini diberikan penghidupan yang sulit. Dia bekerja di lahan basah, tapi sayang hati kering kerontang, dia tetap akan mendapatkan kesulitan. Walaupun dia bisa beli apa? Sawah ladang luas sesayuk mata memandang. Kalau rumah jangan tanya mobil mewah kerana bekerja di lahan basah tapi sayang hati kering kerontang takkan pernah mendapatkan rasa tenang ini kata Allah subhanahu wa ta'ala lalu kaum muslimin kaum muslimat penghidupan yang sulit ini di dunia ia dalam kubur ia di hari berbangkit apatah lagi wanah syuruhu yaumal kiamati a'ma bangkit di akhirat dalam keadaan buta. Menengok aja awak di akhirat susah apalagi buta. Kau muslimin, kau muslimat, saudaraku rahimahumullah. Maka untuk itu kau muslimin, maaf jika gejala ini ada pada diri kita cepat-cepat berbenah. Dengan cara bagaimana Pak Ustaz? lawan rasa malas itu lawan lemah itu mari semangat untuk berzikir sesering-sering mungkin sebanyak-banyak mungkin siapa yang suruh Allah taala al azab 41 ya ayyuhallazina amanu zukurullaha zikron katsiran Wahai orang beriman berzikirlah kamu kepada Allah dengan zikir yang sebanyak-banyaknya, sesering-sering mungkin, berapa banyak Allah tak sebut, yang penting banyak. Berdiri kita zikir. Dalam keadaan duduk kita zikir. Dalam keadaan berbaring kita zikir allazina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubih ali 'imran 191 fazkuruni adzkurkum kalian ingat kepadaku maka aku akan ingat kepada kalian kata Allah makanya jemaah kaum muslimin kaum muslimat tak ada gerak-gerik dalam hidup ini kecuali ada zikirnya yang dibuat oleh pembuat syariat ini. Jemaah, kita mau naik kenderaan ini, mau naik, belum sampai ke dalam. Bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Itu zikirnya. Lalu sampai dalam kenderaan. Langsung kita gas. Tidak pur sendiling dulu Pak Ustaz Kena metik Ada pula zikir Subhanan ladhi lana haza <tik> Wa kunna lahu Wa inna ila rabbina lamun Setiap gerak gerik diatur dengan semikian rupa Ada zikir yang telah ditentukan Berjalanlah kendaraan tadi Mulus lurus jalannya Jalan mana tu Pak Ustaz Mencoba tol pekan baru rumahnya ada zikir. Berbelok kanan jalan tu ada zikirnya. Berbelok kiri jalan tu ni zikirnya. Mendaki ni zikirnya. Menurun ni zikirnya sampai ke tempat tujuan ada pula zikirnya. Yang penting zikir sebanyak-banyaknya. Mau tidur ada zikirnya kan? Panjang zikirnya. Sedang tidur Pak Ustaz. Ah, sedang tidur tak ada zikirnya. Tapi ada orang berbunyi-bunyi sedang tidur Pak Ustaz. Ah, itu bukan berzikir. Ngorok namanya. Jangan disangka nanti rajin betul lah Bapak ni berzikir. Tapi zikirnya hurufnya satu saja. Nanti bangun tidur ada lagi zikirnya. Pasang baju ada zikir, buka baju ada zikir, nak berkaca ada zikirnya. Semua muanya pakai zikir. Jemaah ya kita nak masuk toilet pun kan ada zikirnya. Lalu dalam toilet kita tak berzikir, karena memang tak pantas toilet dijadikan tempat berzikir. Makanya waktu keluar kita minta ampun ke Allah. Wafronaka. Kenapa kita minta ampun? Apa salah kita? Aku bersalah ya Allah. Aku tak menyebut nama Engkau tadi di toilet karena memang tak boleh. Dianggap itu kelalaian, makanya kita minta ampun kepada Allah Taala. Maka apabila kaum muslimin kaum muslimat kita banyak-banyak berzikir, maka iman akan jadi kuat, kita akan semangat dan ketenangan itu akan kita dapat. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi tatma'innul qulub ar ayat 28. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Orang yang beriman, mereka akan mendapatkan ketenangan dengan mengingat Allah. Ingat dengan mengingat Allah, dengan berzikir itulah hati akan menjadi tenang. Jemaah Apabila kita rajin berzikir Dan mesti rajin Karena ini amalan ringan Maka nanti di akhirat Allah akan hindarkan kita dari azab Man zakarallah Fafadats aina Min khasyatillah Hatta yusibal ard Min dumu'ihi Lam yu'adzibahullahu Yawmal qiyamah Kata Rasulullah Siapa yang berzikir kepada Allah Meleleh air matanya Karena takut kepada Allah Sampai air mata itu jatuh Dari pipinya Di akhirat Di hari kiamat Orang ini tak bakal akan diazab oleh Allah Subhanahu SWT Dalam hadis yang lain, ini hadisnya sohe, sering kita dengar. Bahawa di akhirat nanti kita dikumpulkan oleh Allah di Padang Masyar. 50 ribu tahun akhirat lamanya. Matahari satu mil di atas kepala. Tanpa busana. Walau selai benang. Tak ada alas kaki. Tanpa khitan. Tak ada makan. Tak ada minuman. Oh, ini pasti berat. Kita antri di lampu merah 100 minit saja tak tahan. Padahal kita dalam mobil mewah, ada cemilan, ada ac ada kaset murotalnya, ada istri di samping kiri, ada anak di belakang. 100 detik kita tak tahan, kita terobos itu lampu merah. Tahan tak 50 ribu tahun akhirat nanti di Padang Masyar? Tahan. Tahan kayaknya ini. Tak ada jawab, tahan mana tahan, tapi ada orang nanti di situ sebentar saja. Sudahlah, sebentar dapat pakaian kebesaran dari surga, kemudian dapat makan, dapat minum. Apa amalan orang itu, Pak Ustadz? Amalannya, rojulun. Zakarallahu khalian fafadat aina. Ternyata dia adalah seseorang baik lelaki atau perempuan ketika hidup di dunia dulu sering berdua-duaan dengan Allah di tengah keheningan malam yang sunyi. Ketika dia menyebut Allah, ketika dia berzikir, meleleh air matanya Ketika air matanya meleleh di tengah keheningan malam itu berzikir karena takut kepada Allah, dia tak berlama-lama nanti di padang mahsyar itu. Untuk itu jemaah, sering-sering kita bangun malam. Saya mau tanya tapi jemaah tak perlu jawab. Kira-kira kapan terakhir kita bangun malam? Semoga sampai malam tadi belum berakhir. Artinya masih istiqomah. Jangan sudah lama betul kita tak bangun malam. Sudah berapa lama tak bangun malam? Entah tiga atau empat tahun lah Pak Ustaz. Oh maklah mu. Kalau dapat kan tiap malam ya maaf. Tiap malam tak kuat Pak Ustaz. Kalau tak kuat tiap malam Dapat sebelas malam jadilah Ustaz kok pakai angka sebelas Senin ada empat Kamis ada empat Empat tambah empat Lapan Kenapa? Bangun malam Senin itu Sahur Agak cepat kan bangun sikit Mengapa cepat bangun Tahajudlah dulu Kemudian berzikir Astagfirullah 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 Karena waktu sahur itu waktu yang paling abdur untuk beristighfar. Istighfar bahagian daripada zikir. Kemudian sepuluh menit imsak Sahur. Empat kali Senin tambah empat kali Kamis. Sudah lapan. Ditambah puasa tiga hari tengah bulan. Tanggal tiga belas. Tanggal empat belas. Tanggal lima belas. Kalau kita mampu melakukan itu itu sudah amat sangat dahsyat. Kalau kita umpamanya sudah lama lalu kita coba cuma semalam dua katakanlah seminggu cuma berat tapi nanti kalau sudah terbiasa justru ringan dan berat hati nak meninggalkan. Biarlah bersusah-susah kita sebentar di atas dunia ni ya jemaah. Yang penting nanti bersenang-senang di akhir di akhirat. Jangan terbalik. Nyantai, gontai, tak peduli. Hidup ini untuk dinikmati dengan cara jalan sana sini. Awas, di akhirat nanti meringkuk. Jemaah yang berbahagia, zikir itu banyak macamnya. Ada tasbih, Subhanallah. Andai kita baca Subhanallah, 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 Subhanallah saja apa Ustaz silakan boleh. Ada zikir itu kaum muslimin, kaum muslimat tahmid, alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. silakan. Maksud saya silakan di luar zikir tertentu dan terikat oleh waktu. Boleh apa saja yang nak kita baca. Atau kita baca tahlil La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Silakan Atau kita nak baca takbir Allahu Akbar silakan Kalau dikombinasikan Lebih dipersilakan lagi Subhanallah Walhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu Akbar Kalau ini kita ucapkan sebanyak-banyaknya Kata Rasulullah Lebih kucintai Dari setiap sesuatu yang kena cahaya matahari Allahu Akbar Jemaah Tadi sudah kita sebutkan sedikit Di antara zikir itu adalah istighfar Kita mesti banyak-banyak beristighfar Kenapa? Seiringan dengan itu karena dosa kita memang bah... ha, Tak banyak dosa Jemaah Ya kalau banyak disambung ya. Karena tak banyak berat nak nyambung. Jadi kita mesti mesti banyak-banyak beristighfar karena bersamaan dengan itu dosa kita banyak. Apa sebab Rasul yang tak berdosa saja zikir jenis istighfar ini tak kurang dari seratus kali dia baca. Ya ayuhan nas tubu ilallah fa ini atubu ilai fil yomi mi atamarah. Hey manusia, Kalian taubat ya kepada Allah Aku taubat kepada Allah itu Seratus kali dalam sehari Apa yang diucapkan oleh Nabi Wallah inni la astaghfirullah Demi Allah Aku itu beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala Istighfar Malazimal istighfar Ja'alallahu lahum min kulli dikin makhraja wa kulli hammin faraja wa razaqahum min haisul yah. Kata Rasulullah, siapa yang rajin berzikir, beristighfar, Allah sediakan untuknya, Allah buat baginya sempit menjadi senang, sulit sempit menjadi senang, susah menjadi mudah. Begitu kata baginda Rasulullah. Bukan sekedar itu. Diberi rezeki dari arah yang tak pernah disangka-sangka dari mana tibanya. Ada kisah ya maaf. Ah. Mungkin jemaah ya sudah hafal betul dengan kisah ini. Tapi kita ulang-ulang. Untuk apa? Untuk kita bandingkan diri kita dengan kisah-kisah masa lalu. Supaya apa? Iman jadiku kuat. Itulah gunanya kisah. Kata Allah Ta'ala sering dibaca Bagaimana kisahnya Imam Ahmad bin Hambal Yang familiar di telinga kita Dengan sebutan Imam Hambali Mazhab nomor urut 4 Jadi Imam Hambali ini cuma Di ujung-ujung usianya Teringat oleh dia Irak Irak teringat terus oleh Imam Ahmad bin Hanbal itu Irak teringat terus tapi dia tak tahu apa perlunya ke sana siapa yang nak dituju dia tak tahu kenapa karena ingat itu aja kalau ditanya apa tujuan ke sana ah, tak bisalah dia jawab kira, kira begitulah siapa yang nak dicari tak tahu yang nak dicari yang penting dia ingat terus dengan Irak itu Maka kaum muslimin, kaum muslimat jemaah sekalian Berangkatlah Imam Ahmad bin Hanbal ke Iraq Maka ketika masuk waktu salat Dalam riwayat menyebutkan waktu maghrib Dia singgah di salah satu masjid Untuk salat pardu maghrib berjamaah Setelah salat pardu maghrib berjamaah Tentulah beliau berzikir Membaca Al-Quran Ini imam besar Tak mungkin dia cerita-cerita sambil merokok pula Ini imam besar ni Imam mazhab Kemudian datang waktu isyak Dia solat isyak berjemaah Setelah solat isyak itu Kerana tadi saya katakan Dia hanya teringat-ingat dengan Irak Nak dituju entah ke mana Entah apa perlu tak tahu dia tidur dalam masjid. Dia tidur dalam masjid. Datanglah marbot masjid itu. Garis miring gorim. Garis miring gorim. Jemaah yang berbahagia. Entah mahasiswa undri. Entah mahasiswa uin gorimnya. a'lam. Tak tahu pula awak. Kau muslimin kau muslimat yang berbahagia Maka apa kata marbot tadi Apa kata gorim tadi Syekh Tak boleh tidur dalam masjid Corona Akhirnya kira begitulah Kata Imam Ahmad bin Hanbal Aku di musafir Bolehlah aku tidur dalam masjid Tak boleh Pak Ustaz Gorim ni tak tahu kalau itu Imam Ahmad bin Hanbal Tak tahu dia tak tahu dia. Di Iraq tu tak terkenal Imam Ahmad bin Hanbal. Terkenal. Cuma orang kenal nama tapi tak tahu saja. Itu persoalannya. Termasuklah marbot ni tadi. Lalu kenapa dia panggil syekh? Syekh itu maknanya adalah orang tua. Jadi kalau awak muda dipanggil dia orang syekh. Itu pantas ibu hati. Berarti lah tua awak nampak dia orang. Besihnya ke okay, awak Jangan bangga dulu Tapi kalau mudo Dan awak memang awet mudo Dipanggil syih Mungkin ilmu kita sudah banyak Jadi syih itu Karena ilmu banyak Walaupun mudo panggil syih Dan syih itu Walaupun mudo Tapi lah condok orang tua panggil syih Dan syih itu memang panggilan untuk orang tua Itu maksud syih di sini Bukan karena dia kenal Jemaah ya, Keluarlah Imam Ahmad bin Hanbal Tidur dia di teras. Begitu tidur di teras, omang disiplin betul marbot ini. Main waga di kampus dia ni. Apa kata Gorim tadi? Apa kata marbot tadi? Syekh, jangan tidur di masjid. Ini kan di teras ni, tak boleh, Syekh. Tak boleh. Pergilah Syekh cari tempat yang lain. Seharusnya jemaah Imam Ahmad bin Hanbal ketika itu perkenalkan diri kan jemaah. Tapi kena tawadhu. Andai kata dia perkenalkan diri entahlah. Ndak tawang siaden. Memangnya saya siapa? Ahmad bin Hanbal kalau tak menggigil tuik paja tu. Tapi kena rendah hati tawadhu dia tak mau. Yang model-model itu tu kita jemaah. Tak tahu orang siapa dia Siapa? Tetangga RW Upo tetangga sangku RW lah Tetangga lah ya. ha, Begitu dicek di RW Uang sampah tak bayar Uang sosial tak bayar Dogi lah kesan Jemaah yang berbahagia Lalu nampaklah oleh tukang jual roti Dipegangnya tangan Imam Ahmad bin Hanbal Lalu dia tawarkan Syekh, ya rumah saya saja yang nginap. Maka diikutlah oleh Imam Ahmad bin Hanbal tawaran lelaki tukang jual roti tadi sampailah ke rumahnya. Karena masih senja, waktu isyak kan masih senja itu. Apalagi sekarang jam 7 lewat 14 menit dah masuk. Jadi tukang jual roti tadi mengapa? Bikin roti. Untuk dijual besok hari. Ya, kurang lebih seperti itulah. Pertama, diambil telur. Astagfirullah. Dipecahkan telur, astagfirullah. Dimasukkan dalam mangkok, astagfirullah. Kulit telur dibuang ke tempat sampah. Astagfirullah. Ambil tepung, astagfirullah. Buka bungkusan tepung, astagfirullah. Masukkan tepung, astagfirullah dikocok telur dan tepung. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Kemudian dimasukkan dalam acuan astagfirullah. Diambil open astagfirullah. Dimasukkan ke dalam open astagfirullah. Kalau open lah, kalau zaman sekarang kan open namanya. Dimasukkan untuk dibakar astagfirullah. Kaget Imam Ahmad bin Hanbal. Bertanya Imam Ahmad bin Hanbal. Setiap kali engkau bikin roti, engkau amalkan yang seperti ini. Iya, Tuan Syekh. Kalau saya boleh tahu, engkau jual roti sudah berapa lama? Saya jual roti hari pertama sampai hari ini sudah 30 tahun. Jadi selama 30 tahun jual roti begini kau terus lakukan? Benar wahai Tuan Syekh. Allahu akbar. Apa yang kau rasakan dengan zikir istighfar ini? Apa yang kuinginkan rasanya tak pernah tidak Allah kabulkan. Apa yang kuinginkan Allah kabulkan sesuai dengan hadis Nabi tadi, tapi sampai hari ini, wahai Tuan Syekh, ada satu yang belum Allah kabulkan. Tapi saya sabar, saya yakin Allah pasti kabulkan. Apa yang belum Allah kabulkan? Setiap saat aku berdoa kepada Allah sebelum aku wafat semoga Allah temukan aku dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Menetes air mata Imam Ahmad bin Hanbal. Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Pantas aku teringat-ingat Iraq. Pantas tadi Gorim menyuar aku keluar dari masjid sampai aku ke teras masjid masih disuruh pergi ternyata aku teringat Irak, marbot menyuruh aku keluar, Allah nak kabulkan lagi keinginanmu untuk bertemu dengan aku, akulah Imam Ahmad bin Hambal Allahu Akbar kedua hamba Allah ini berpelukan jemaah dahsyatnya istiqbar dahsyatnya zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu kecil bagi Allah. Bukankah tadi saya sebutkan matahari saja nanti di akhirat buat orang beristighfar jadi sahabat dia. Ya. Orang tak berpakaian dia berpakaian. Orang tak makan dia makan, orang tak minum dia minum, apalagi sekedar nak pertemukan Imam Ahmad bin Hanbal dengan tukang jual roti. Kecil bagi Allah. Maka untuk itu jemaah, kita mesti kuat-kuatkan iman kita dengan cara bagaimana banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau amalan lisan yang ringan ini kita tak kuat lagi nak melakukan itu gejala menunjukkan iman sedang lemah. Kita hidup di zaman penuh fitnah, fitnah yang begini gawat mesti dihadapi dengan iman yang kuat. Ya Ma, itu yang pertama. Yang kedua, apa gejala menunjukkan lemahnya iman? Yang kedua lebih lebih dahsyat lagi. Yang kedua, dengan janji-janji Allah, dia tak lagi gembira. Dengan ancaman Allah, dia tak lagi ada rasa takut. Allahu Akbar. Jemaah, ya, Allah berfirman dalam surah Al-Anfal ayat 2. Wa izat lutiya'alaihim alaihim hu zadatsum imana. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah bertambah imannya. Ingat, bertambah. Ini berarti orang iman kuat. Jemaah, ya, ayat Allah itu diantaranya ada bernama waat ad. waad. apa itu waad, pak ustad waat ad adalah janji-janji Allah baik dalam nas Al Quran atau dalam nas hadis bahwa bagi orang yang taat diberi pahala dimasukkan ke dalam surga ini namanya waat janji gembira tapi karena iman lemah tak bergembira dengan janji ini sehingga tak ada semangat untuk menjemput janji Allah ini. Yang kedua namanya waid. Apa itu waid Pak Ustaz? Nas Al-Qur'an atau hadis yang berisi ancaman bagi pelaku maksiat dan dimasukkan ke dalam neraka. Ini namanya waid. Orang yang lemah iman dia tak merasa takut dengan ancaman itu. Kalau iman kuat dengan janji yang baik bertambah, ada reaksi nak mengejar janji tadi. Ada ancaman imannya juga bertambah. Dia tinggalkan apa yang membuat dia diancam oleh Allah. Beda kalau iman lemah. Diancam oleh Allah, Allah yang ancam, cuek dia. Diberi janji oleh Allah Swt tak percaya dia, cuek juga. Jadi tak ada rasa gembira ketika dijanjikan surga, tak ada rasa takut ketika diancam dengan neraka. Ini jemaah ini lemahnya lah luar biasa ini. Saya teringat. Imam Hasan Al Basri. Imam Hasan Al Basri kan tabiin besar ini, banyak berguru kepada sahabat. Jadi Imam Hasan Al Basri ini puasa aja pak. Begitu masuk waktu berbuka, dia berbukalah. Dia makan tiga butir kurma, kemudian beberapa teguk air. Setelah itu solat maghrib. Sudah sholat maghrib, begitu mau makan besarlah kayak gitu, tiba-tiba dia nangis. Imam Hasan Al Basri tiba-tiba menangis. Ditanya oleh anak istrinya, mengapa dia menangis? Apa jawaban Imam Hasan Al Basri? Dia teringat firman Allah dalam surah Al Muzammil ayat 12 tu aman za'u sattin wa azaban alima apa artinya makanan yang apabila dimakan tersangkut di kerongkongan ditelan tak bisa dibuang tak bisa makanan siapa ini? makanan penduduk neraka apa yang terjadi tak jadi Imam Hasan Al-Basri makan jemaah tak jadi makan padahal siang tadi tak makan karena puasa tapi karena ayat ini begitu nak menyuap nasi teringat dia tak jadi makan jemaah Ini ayat ancaman bagi penduduk neraka. Ada makanan berduri-duri dibuang tak bisa, ditelan tak bisa. Leisalahum ta'amun ilamin doriyah. Tak ada makanan di neraka kecuali makanan itu berduri-berduri semua. Apa makanan tersebut? Zakum di antaranya. Zakum itu buahnya seperti kepala syaitan. Andai kata satu zakum Allah campakkan ke bumi lebih gawat ledaknya dari bom nuklir dan bom atom. satu zakum Allah campakkan ke bumi lebih bahaya daripada bom nuklir dan bom atom hancur bumi ini semua teringat oleh Imam Hasan Al Basri tak jadi dia makan ini peka betul imannya ini iman yang kuat itu model lawak tak ada cito usahkan makanan halal mohon maaf ya yang haram pun golak yo makan. Sudah dia ambil jambu madu kawan dia eh, mau mak jambu madu nya. Astagfirullah. Kalau pun nak dimakan juga mato kawan tu sambil menangilah makan. Kau mato curi ko ya Allah. Ambo lapar ya Allah. Ambo suko lah mato. Hmm, jadi jelah. Ini dia ambil mato kawan asam begolaknya. Adi hinale yang punya temu mati matilah situ. Astaghfirullah, hadi matuah ang. Oh mak, ini malaikat Malik ni tak sabar menunggu orang seperti ini. Kau muslimin, kau muslimat. Banyak ancaman-ancaman di dalam Al Quran. Ni ancaman juga ni jemaah. Kita solat ini. إمام ابن سورة المعون أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين al hum an salatihim sahun al hum yura'un Wa yamna'un al-ma'un Dari ayat satu sampai ayat terakhir ini ancaman isinya Kalau orang iman kuat Dia takut Mana tahu menimpa dirinya Ini wa'id namanya Lalu mengapa orang beriman kalau kuat Kehadiran anak yatim di sekeliling masjid ini menjadi rahmat buat dia. Ini jalan untuk masuk surganya. Sanggupnya? Kalau tidak, arwahitalladziyukazibubidin, kau tahu tak orang yang mendustakan agama, yang tak peduli kalau akhirat itu ada, siapa? Dia meniayaniakan anak. Apa ancamannya di situ? Pendusta agama. Banyak jenis-jenis ancaman. Saya mohon maaf saya tak tahu kalau di sini jemaah. Jangan tersinggung, kalau marah pun tak apalah. Saya tak tahu. Ada masjid kita tengok. Saldo anak yatimnya ratusan juta ya. Ma. Tapi anak yatim tu hanya bisa membaca saja. Tapi tak dapat menikmati Setiap masuk masjid dia tahu tabungannya di masjid itu dah banyak 128 juta. Tapi dia tak dapat. Kapan dapat? Kalau nanti mau masuk Aidul Fitri. Kotak dibuat, lalu jalan diisi. Tapi kenapa dibagi cuma sekali setahun? Tak boleh jemaah. Kalau jalankan kotak, diisi kotak tadi, berarti untuk mereka, kalau dapatkan kita tiap hari santuni mereka jemaah. Santuni mereka, kerana mereka butuh jajan. Mereka butuh makan. Tak sekali sehari, sekali seminggu. Tak sekali seminggu, sekali sebulan. Itu dah mantap. Jangan sekali setahun. Sehingga begitu masuk masjid dia tahu duitnya udah banyak ya ma? Dia baca itu saldo. Tapi kapan dia terima? Kalau dapat, saya tak tahu, saya tak tanya tadi. Pokoknya kau muslimin kau dapat, ya. Kalau sekali sebulan sikit, Pak Ustaz, ya enggak apa-apa. Kalau sekali setahun Pak Ustaz dapat sekitar sejuta dua tuih Pak Ustaz. Oh ngenek juru poin. Berarti kalau sebulan satu ibunya Pak Ustaz, tak masalah. Kalau dilonggok-longgokkan nanti, pas besok nak takbir, meninggal apa saja itu. tidak dapat. Abi itu dibagi Pak, nanti mau Idul Fitri. Apa sore puasa itu, ingin pai mau adi makan limau itu, tersangkui, meninggal. Tak dapat ya kawan-kawan. Ini ancamannya mak kita mesti takut anak yatim. Jadi anak yatim tu ancaman bagi kita kalau kita tak peduli, rahmat buat kita kalau kita pedu, peduli. Apa khabar gembiranya? Nah, ini khabar gembiranya. Ana wa kafilul yatim fil jannah hakaza. Hadis riwayat Imam Bukhari dalam Adab Mufrad. Aku dengan pemelihara anak yatim dalam surga jaraknya seperti jari tengah dan jari telunjuk. Ha, oh, ini dia. Tadi ayat ancaman Ini ayat janji baik Yang disampaikan oleh Rasulullah Pilih yang mana orang beriman Dengan ancaman tadi takut Dengan janji baik ini mereka kejar Bagaimana caranya Oh sekali sebulan ya Pak Ustaz Iyo Andai mak ambo sekali sali Pak Ustaz Wah oh, itu dia Tapi yang salah dengar Anak yatim Bukan maknya anak Nanti pulang dari sini pura-pura bingung, siapa so oh ma'ana? ona. Upo pak topik tanya tu nya bingung jo, oh so ma aso nda ala kacau tu jemaah. Kau muslimin, kau muslimat. Banyak ancaman-ancaman yang lain walazina yaqminuzunadhahaba walfidda wa la yufiquna fi sabilillah fabashirhu bi'adzabin alim yang menyimpan emas dan peraknya harta bendanya tak diimpahkan sampaikan kepada mereka ada berita apa beritanya azab yang bagaimana ceritanya yauma yu'ma alaihi tuku wajibahum wa junubum wa zuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum fazuqul azaba bima kuntum taknizun dipanaskan emas dan perak itu dengan apa dipanaskan dengan api neraka setelah panas disetrika di wajahnya disetrika di punggung dan perutnya nauzubillah ini ancaman orang lemah iman aduh dutor Tapi kalau orang kuat iman ada reaksi Kaum muslimin kaum muslimat saudaraku yang berbahagia ada pula janji baik Di antara janji baiknya oh banyak janji baiknya Apa di antaranya Pak Ustaz Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha Asa rabbukum ayyuka firu ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannat. At-Tahrim ayat 8. Hei orang beriman, taubat ya ke Allah. Kalau kalian taubat kepada Allah, Allah ampunkan semua dosa-dosa kalian. Tak selesai sampai di situ, Allah masukkan kalian ke dalam surga. Maka orang yang kuat imannya, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. astagfirullah. Bukan hanya selesai solat salam kanan salam kiri tiga kali. Nabi tadi berapa kali? Seratus kali minimal. Dia harus lebih banyak daripada Nabi. Apa sebab dosanya lebih banyak dan Nabi tak berdosa. Ini janji baik. Masuk surga aja maaf. Sedangkan dapat berita tes CPNS saja dah senang hati kita. Padahal orang tuan tu lului Buka tes tahun kau, buka alhamdulillah. Kenapa baca alhamdulillah? Untung-untung jebol jadi seorang PN PNS. Padahal kalau pun jadi pada suatu hari pensiun pasti terjadi. Dan kadang kadang enggak sampai pensiun. Dipensiunkan di Allah taala. Nah, kau muslimin, kalau bekerja maaf di kantor lurah saja senang hati. Lalu kita berusaha macam mana lulus. Kalau nak jadi Satpol PP saja senang hati. Kita berusaha bagaimana jadi. Takkah kita senang dengan janji Allah? Apa bunyi janji Allah? Ulaika humul warithun allazina yarithunal firdaus um fiha khalidun kepada mereka Allah wariskan apa itu warisan Allah buat mereka surga firdaus tapi jalani langkah-langkah untuk sampai ke sana ada anak tangga-anak tangganya apa anak tangganya qad aflahal mu'minun iman syarat nomor satu lalu imannya itu kuat apa buktinya? Begitu salat, salatnya khusyuk. Zakat dia bayar. Bercakap tak tentu arah dia tinggalkan. Dia pelihara kehormatan dirinya dan segala macamnya. Dia amanah, dia pelihara salatnya. Dia berusaha untuk kejar janji Allah Taala ini supaya apa? Masuk ke dalam surga fir. Terus... Sama aja maaf kita nak punya lalu dia nak test polisi. Apa langkah-langkahnya? Satu. Minum madu. Contoh minum Ma. madu. Air mantah yang minum bahaya mantah minum diare kok. Nak lulus lah. Ha, air yang anget tu minum. Melotui lu bibi, kalau pen sujuk nenek lu. Kemudian apa lagi? Banyak makan buah ya. Kan kita persiapkan langkah-langkahnya jemaah. Supaya nanti tes fisik lu lulus. Tes kesehatan lu lulus. Apalagi nak masuk ke surga Allah subhanahu wa ta'ala. Orang beriman bukan merasa berat. Dia merasa gembira dengan janji Allah ta'ala ini. Lalu dia jalankan dengan penuh semangat langkah-langkah untuk sampai ke sana. Yang terakhir. Yang terakhir gejala melemahnya iman apa ya Ma? bak kata orang milenial kini mohon maaf cuek bebek dengan perbuatan mungkar dalam agama disebut dengan mudahanah apa itu mudahanah Tidak merasa punya kewajiban untuk mencegah perbuatan mungkar ini iman lemah sebab kita disuruh oleh Rasulullah man ra'a min qumun karan falyughayyiru bi fa illam yastati fa bi fa illam yastati fa bi qalbi wa zalika ta'aful iman siapa kalian melihat kemungkaran cegah dengan tangan dengan kekuasaan tak sanggup dengan nasihat tak sanggup bencihi itu perbuatan ini menunjukkan selemah-lemahnya iman Beda orang kalau lemah iman Dia bersifat mudahana Apa itu mudahana? Biar saja lah Kan bukan awak doh. Ini bahaya Sering tak jemaah mendengar seperti ini? Kan tak awak membuik doh. Oi Tak Bagi dia Supaya kemungkaran itu tetap jalan Ini jauh lebih bahaya itu tak bisa tu doh. Kenapa tak bisa? Ada pembeking tu. Pernah dengar cerita seperti ini? Berbintang apa tu? Berapa bintang? Banyak. Ah, Jangan bahaya tu. Ini punya bintang. Upunya apa yang membeking tu ada bintangnya Pak Ji. Akhirnya langgeng kemungkaran itu. Ini mudah anak namanya. Usahakan itu lagi. Sedangkan nampak mungkar. Lalu apa kita bilang? lantaklah. Kan ini nyonya nda -nyon awak itu dah mudah lah, namanya. Jadi mesti kita berusaha sesuai dengan level kita. Kalau penguasa buat aturan, oh tidak bisa buat aturan pak Ustaz. Kenapa tidak bisa? Itu PAD nya godang tu pak Ustaz. Macam mana, mana berkah PAD dari maksiat? Buat tanda tangan, buat aturan selesai itu. Sedangkan menutup masjid satu bulan dia bisa. Sedunia ditutupi masjid bisa mah. Asa menyutui tampak nonton sekociok kau ko nak bisa. Eh entahlah, entahlah. Dah lu minta pilih, lu pilih tapi hapo di buat dia. Jadi Masjid aja bisa ditutup. Kenapa tempat masjid tak bisa ditutup? Awas lo nanti. Macam penjahat kelas hebat hey. untuk masjid. Dongo-dongo lantak lah situ. Kau muslimin. Sebagai penutup. Tadi penutup ni asli nutup ni. Ma. Karena makin ke ujung makin ingat bahan masalahnya. Kejemah. Rasul buat ilustrasi. Ada kapal. Kapal tu besar. Lantainya dua. Bawah atas. Lantai atas penuh penumpang. Penumpang. Lalu penumpang lantai bawah dibocorkannya kapal itu kata Rasulullah. Rasul tanya, kalian biarkan atau kalian cegah? Kata Rasul, kalau kalian biarkan, maka bocor kapal itu mereka tenggelam, kalian tenggelam juga. Mantap tak? tapi kalau kalian cegah we eh, jangan bocorkan jangan bocorkan tak jadi dibocorkannya mereka selamat kalian selamat juga pilih yang mana sekarang kita banyak memilih biar sajalah dibocorkannya tak dia saja yang celaka kita pun merana apa bunyi hadis Pak Ustaz? Fa iyatsruquhum wa ma aradu halaku jami'an wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. Sahih riwayat Imam Muslim. Kalau kalian biarkan maka kalian celaka, mereka celaka. Kalau kalian cegah, mereka selamat, kalian selah selamat. Makanya apa kata Rasulullah? Kalian mesti menyuruh orang berbuat baik kalau kalian tak jalankan itu Hampir-hampir saja Allah kirimkan azabnya kepada kalian Lalu kalian berdoa Doa kalian dicuekin oleh Allah subhanahu wa ta'ala Itu mungkin yang serang kita hadapi Kan dua sekaligus jalan Azab dapat Doa tak diijabah lagi Mau tahu apa penyebabnya? Perbuatan keji dan perbuatan mung mungkar Baik Bapak Ibu jemaah semoga tausiah yang sedikit ini ada manfaat buat saya untuk kita semua terlebih hendaknya mendapat ridho dari Allah taala. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.